Ya, tapeugah bah kombatan, sampoe nyoe kombatan payah gusuk dada. Peue jeuet meunan, Panglima? Karena dari segala hai, pertama lé segala penjuru nyang tanyoe kalon uroe nyoe, keberadaan kombatan di tengah-tengah masyarakat nyoe, ho siuroe, ho tabeue. Mungkin olah-olah politik di ateueh, sehingga rasa keberadaan GAM atau kombatan di lapangan nyoe le hai-hai nyang ka kureueng dipahami lé umum. Seubeutôi jih pasca damé MoU Helsinki uroe nyan, tapaham geutanyoe bahwa geutanyoe akan lahé saboh bukan lapangan kerja nyang layak dalam keadaan damé. Namun, alhasil jih sampoe uroe nyoe, mayoritas para kombatan GAM siuroe-uroe meuteumeung péng 60 ribèe. Cuman 60 ribèe geumakan mantong han sép. Bèk tapeugah ilèe untuk tameuudép ngon rakan-rakan, untuk pribadi siuroe-uroe han ék tapeuudép droe. Bisa 30 thôn, bisa. Tapi alhamdulillah sampoe uroe nyoe 17 thôn damé nanggroe, ideologi Aceh Merdeka lam tuboh ureueng Aceh lam gadôh. 17 thôn, berarti han ék sampoh sawét lé pemerintah pusat. Peukara ideologi nyang na lam tuboh rakyat Aceh mantong teutanom dan rasa-rasa damé nyoe barosa baru. Padahai 17 thôn ka watèe tapeunyum. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn duek ngon Panglima Wilayah Aceh, Simpang Ulim, Aceh Timu, ya. Tentu jih kamoe akan membahas seputaran Aceh, kiban ka Aceh uroe nyoe dan bagaimana nasib kombatan saat nyoe. Mungkin bak droeneuh Panglima, kiban ka kombatan ataupun Aceh ke depan jih, kiban ka uroe nyoe? Ya, tapeugah bah kombatan, sampoe uroe nyoe kombatan payah gusuk dada. Peue jeuet meunan, Panglima? Karena dari segala hai, pertama lé segala penjuru nyang tanyoe kalon uroe nyoe, keberadaan kombatan di tengah-tengah masyarakat nyoe, ho siuroe, ho tabeue. Mungkin olah-olah politik di ateueh, sehingga rasa keberadaan GAM atau kombatan di lapangan nyoe le hai-hai nyang ka kureueng dipahami lé umum. Seubeutôi jih pasca damé MoU Helsinki uroe nyan, tapaham geutanyoe bahwa geutanyoe akan lahé saboh bukan lapangan kerja nyang layak dalam keadaan damé. Namun, alhasil jih sampoe uroe nyoe, mayoritas para kombatan GAM siuroe-uroe meuteumeung péng 60 ribèe. Cuman 60 ribèe geumakan mantong han sép. Bèk tapeugah ilèe untuk tameuudép ngon rakan-rakan, untuk pribadi siuroe-uroe han ék tapeuudép droe. Nya meunan keberadaan uroe nyoe para kombatan GAM mayoritas hanya ubit nyang udép dalam keadaan sejahtera sebagaimana manusia biasa lah. Man takalon Panglima, le cit apa nyang ka berhasil-berhasil, nyang ka kaya. Peu kheueh ureueng-ureueng nyoe hana perhatian keu nyang golom berhasil nyoe, Panglima? Seulapeh ubé mampu diperhatikan, tapi ya nama jih manusia, begitu ka iteumeung raseuki, dianggap nyan adalah ceucurôh droe, hana meukait ngon rakan-rakan laén. Jadi nyang hana sejahtera dianggap bangai, nyang sejahtera nyoe carông droe. Ya, kemudian na pangkai. Tapi harôh tapahami cit, meunyoe tanpa rakan-rakan nyang bangai-bangai nyoe, mungkin hana akan na nyang carông. Ya. Nyang lagèe nyan uroe nyoe kadang. Mungkin timoh perjuangan nyang hana nyang laén, ya. Kon ureueng carông mandum dalam perjuangan nyan, Panglima, kan? Nyang teuntèe tiep-tiep tapeutuha pasti na ureueng peutuha. Ya. Tiep-tiep ka seunang pasti na ureueng susah. Hana ikheun seunang. Nya meunan, tapi keberadaan para kombatan GAM uroe nyoe nyang di Aceh, 80 persen udép di bawah garéh kemiskinan. Cuman 20 persen nyang na raseuki dipeugah untuk udép lam damé nyoe. Nyan silapeh lé keuadaan kondisi para rakan-rakan tanyoe nyang na di lapangan nyang uroe nyoe udeb serba kureueng. Kemudian keadaan nanggroe nyoe tapulang peunoh keu pimpinan. Tanyoe sami'na wa ata'na lah. Nyan pimpinan nyan mengarah, Panglima, peue pimpinan perjuangan ataupun pimpinan nanggroe saat nyoe? Ya, cerita panglima, cerita kombatan ka pasti. Cerita kombatan ka pasti cerita panglima GAM lah. Setidak jih panglima komando lah. Jadi meunyoe komando uroe nyoe mantong bak jaroe droe geuh Mualem. Ya, tergantung Mualem. Ateueh nan musyawarah Mualem ateueh bersama staf atau jajaran geuh, ka meulakée beujroh. Jadi harapan-harapan tanyoe nyang dilée berarti taharap tanyoe MoU nyoe beujeuet keu saboh udeb barô tanyoe dalam keuadaan seujahteura, status nanggroe jeulaih, maruwah lahé, nyoe dak jeuet beuteuhah tanyoe. Ya, meunan. Cuma meunyoe uroe nyoe kan mandum tanyoe mantong di bawah NKRI. Lôn rasa Panglima meunyoe tampôh pemerintahan mantong di malée gob, Mualem sang han sanggob cit nyoe meunan. Han sanggob musyawarah. Karena tanyoe ramé teuh, kon sidroe teuh. Strategi tapeugöt. Nyang namun pemerintah pusat nyang uroe nyoe diduek bak jaroe Jokowi harôh tanggong jaweueb peukara perdamaian nyoe. Karena hinoe le that keureubeuen nyawöng mungkin mandua pihak. Nama jih damé pasti na pertikaian masa dilée. Tapi nyang jeuet keu saboh beban dalam pertikaian nyan ureuëng nyang hana rôh lam pertikai. Nyang kheun meunyoe uroe nyoe korban konflik. Ya. Maka jih status Badan Reintegrasi Aceh nyang uroe nyoe teumaktub di Aceh BRA, nyoe harôh proaktif. Bék hanya nan mantong BRA nyan na di Aceh, tapi sementara pengayoman dan bukon perhatian terhadap kinerja sebagai badan reintegrasi nyoe hana nyang jeuet keu manfaat bagi rakyat Aceh. Nyang uroe nyoe nyang notabene jih korban konflik. Nyang meunan rakan-rakan lôn nyang meutuwah nyang dirahmati Allah. Meunyoe terkait MoU ataupun poin-poin nyang galom diselesaikan nyang kiban nyan, Panglima, ataupun bendera nyang kiban ka nyan? Tanyoe di balek ikhtiar berdoa. Namun nyang peuteuntée Allah Taala, nyang na pih nyang peureulée peugah yakin keu hal saboh-saboh peukara, Allah pih akan yakin geubi geutanyoe. Bék ragu-ragu dalam meulangkah bak saboh masalah. Meunyoe memang anggab nyan beutôi, langkah. Jadi dak maté syahid. Hana payah yo han, oh, meunyoe ka damé yo han maté syahid-syahid. Ateueh nan keubeunaran teutap syahid. Hana mungken uroe nyoe jak dalam hai-hai konflik. Uroe nyoe timbak bak taduek. Syahid cit ateueh nama niet teuh göt. Ya meunan. Bék ragu-ragu. Langkah-langkah trok ju, beubulut. Meulagée kheun Teungku Uma. Meunyoe udeb teuh malam nyoe, berarti singoh beungoh tajép kupi. Meunyoe maté teuh malam nyoe, berarti singoh beungoh syahid tanyoe. Ya. Soe göt nilai udeb teuh uroe nyoe singoh beungoh jép kupi. Nyang keudum nilai tanyoe uroe nyoe nyang udeb singoh beungoh jép kupi. Ya, meunan. Tapi kan perdamaian nyoe Panglima ka 17 thon nyoe. Masa tanyoe lagée seolah-olah taim sang nyan, ka dipeumaén laju-laju untuk nyan han meunan Panglima? Tanyoe 17 thon nyoe galom treb seubeunarôi. Tapi meunyoe tapeunyum-peunyum ngon masa udeb tanyoe mungkin treb. Karena maju perjuangan bisa 30 thon, bisa. Tapi alhamdulillah sampoe nyoe 17 thon damé nanggroe, ideologi Aceh Merdeka lam tuboh ureuëng Aceh galom gadôh. 17 thon berarti hai sampôh sawét lé pemerintah pusat. Peukara ideologi nyang na lam tuboh rakyat Aceh mantong teutanom dan rasa-rasa damé nyoe barosa baru. Padahai 17 thon ka watée tapeunyum. Watée takira keu thon 17 thon. Ya, tapi perasaan tu sang-sang barosa ban damé. Ya, di hana payah ragu, Indonesia mantong 70 thon ka merdeka nanggroe, tapi galom ék keu seujahteura tanyoe cit. Mantong nyoe baru 17 thon. Oh, beuet that watée mantong. Ya, meunan. Takot meunoe Panglima, teuk ho treb, rasa kepercayaan masyarakat nyoe semakin hilang teuk, ya kan? Jinoe mantong di kalangan masyarakat le kan nyang ka ngeuluh segala macam itu kiban nyan teuk. Nyoe keuh kheun perjuangan. Berjuang di teungoh-teungoh krisis ideologi ureuëng Aceh saat uroe nyoe tentang kepercayaan terhadap perjuangan Aceh dengan lahirnya, apa kheun, pemerintahan baru di Aceh, nyoe cukup memakna apa nyang tapeubuet uroe nyoe. Dan deuh taeu toh nyang agam, toh nyang inong. Ya, meunan. Jadi hana payah ragu tentang ureuëng ho siuroe ho gadôh.